Әсәй, ҡара миңә нимәкәй бирҙеләр. Әсәй, атай! О, әсәй! Ҡара нимәкәй мин апҡайттым. Әхмәт Сулеймановтың конкурсында ҡатнашҡайным, миңә грамота и китап бирҙеләр. Әсәй, ҡара ниндәй китап миңә атай тыуған көнөмә бүләк итте. Әсәй, атай, ҡарағыҙ, миңә хат килде. Әйҙәгеҙ, ҡарайыҡ, нимә эсендә ята. Беренсе номер 1924 йылда сыҡҡан. Тағы нимәләр ята икән? Футболка. Вау! Календарь! Диплом! Вот рәхмәт учительской газетаға. Әсәй! Әсәй! Миңә Чишмә районынан ебәргәндәр диплом һәм Ағиҙел журналы Урал батыр эпосын да. Хәҙер уҡыйбыҙ инде. Әсәй, әсәй! Беҙҙең мәктәбебеҙгә Сәлмән ағай килде лә. Беләңме ул кем икәнен? Ул Аманат журналының хужаһы. Ул миңә ошондай сәғәт бирҙе. И грамота. Ну, грамота рюкзакта ята. Ә беҙҙә бит сәғәт юҡ. Мә. Ә еще китап бирҙе. Ошолай русса, ә ошолай башҡортса. Мә. Атай, әйҙә самоизоляция ваҡытында китап уҡыйыҡ. Ҡарағыҙ ҙа, күпме китап бар. Мә. Аҡтан да аҡ, паҡтан да паҡ, бер ни һин, Алла. Унда ла һин, һулда ла һин, артта, алда. Ғазраилды ебәргәнһең ҡапылғара.